Čaute, tu je Gogo a vítajte pri ďalšom Let's Play na hru Mafia 1. A dneska sa pozrieme na misiu výlet do prírody a začíname v Salieriho bare. Nečakane, ako vždycky. Canadian whisky, to je najlepšia whisky. Hneď po škótskej. A všetkých ostatných. No to nevadí. Frank mi jednohodne řekl a... Sekundu, dám si tichšie audio, lebo ma to odpáli. Prepáčte. Lenže to sa už nedá nastaviť normálne cez ovládače, keď som v hre, tak musím túto v options a ideme na to. Se zastaví na večer v baru, že má pro mňa nejakú prácičku. Tak som tam samozrejme prišiel. Tome, prišla nám zásilka alkoholu z Kanady. Sú to dvě nákladní auta plní toho nejlepšieho pití. Naši přátelé navigovaní samem zastavili nedaleko od hranice na jedné staré farmě a my potřebujeme to zboží dostat sem do města. Posílám tam dva nákladáky, s jedním pojede Paul. Po tobě chci, aby si jel s nima a dal na všechno pozor. Víš, aby všechno proběhlo hladce. Paulín na tebe čeká v našem skladu tady ve městě. Tak si vem od Ralpa auto, zajeď tam a přidej se k němu. Zbraně ti dá Paulí. Dobře, Franku. Takže ideme do skladu za Paulím, zoberieme si toto autíčko. Vždycky mi nadávate, že si zoberiem nejaké šitné auto, ale tak... Dobre, risknem to a zoberiem si nejaké luxusné auto. Ne, to úplne stačí, lebo späť pojme nákladňákom, takže toto auto úplne stačí. Kašľať na to. Ja do toho sa ešte nedostám, tak teraz musím ísť za Ralfíkom a on ma naučí ukradnúť toto autíčko. Ahoj Ralfík. Čo sa škrabeš na čele? Čau. Čau. Ahoj. Tak co pro mňa dneska máš, Ralfe? Ahoj, Tome, mám tady jednu novou mašinku, má 65 koní a když na to dupneš, jede přes 120 za hodinu. Je mu obiehať ako mesiac. Ok, nebudem ho strať. Zdechni. Ale nemôžem ho byť, potom po mne všetci pôjdu. Musím buchnúť do steny. Tak, to je ono. Ježiš, sa cítim jak v liečení, že chcem si zničiť zlost, tak ju buchnem do steny. Pam. Ok, ja odobehnem. Tak, to je on čo. Ideme na to. Dali si tam novej zámek, ale dá sa to tak otevřiť. No to podívej. No ty si žikovný. Vidíš, je to úplne jednoduchý. Můžeš si vzít tohle auto nebo nějaký starší, je jak chceš. Díky, Rafael. Ok, takže už jsme se naučili ukradnout tuto rachotinku a tak můžeme do něj nasadnout a pomalý jít za Paulím. Počkej, ještě za Vincenzo musíme jít. Či už máme zbraně? Nemáme zbraně, musím jít za Vincenzo. Doufám, že mi něco dá, kvalitné Vincenzo. Stop. A jdeme za Vincim. Jaj? Tak asi ne, tak ideme asi bez zbraní, no. Škoda, ale človek nikde nevie. Zbranie treba vždycky. Si zapamätajte, deti. Ale ne, radšej ne. Inak veda dokázala, že nebezpečnejšie je mať zbraň, ako ju nemať. Takže... Radšej doma nemajte zbranie, pred zlodejmi sa obraníte lepšie bez zbranie. Alebo vôbec nedojdu. Ok, takže mi zapalím do skladište. Dobre, idem. Tak to dám na spamäť, nebojte sa, nebudem si pozrieť mapu, aby som nevyzeral jak noob. A ideme na to. Takže, krásna nočná jazda. Mestom, pri romantickom daždíku, to sme dlho nemali. Pozor, telefóna budka! Hell yeah. Tak to má byť. Okidoki. Takže ideme, čo som si prerazil strechu, to už som si stiel preraziť strechu. Super, mám z toho kabriolet. Fajn. Aha, tak na pol mi trčí sklo. Prosím, Bože, povedz mi, že som sa neprevrátil na bok. Prosím. Buchnite do mňa niekto. Prosím. Ne. Bullshit. Dobre. Toto auto není tiež zlé. Dobre, díky moc. No tak sme zmenili auto, čo s tým narobíme. Život je pes. Ideme s týmto. Určite už všetci nadávate, že ježiš, kogo, ne. Vyjde za autom z garáža a hneď ho prevratí. Bože, horšieho vodiča som ešte nevidel. Stáva sa. OK, takže vyjdeme z tohto sexy tunela späť do dažďa. A cez Giuliano Bridge prejdeme tie najrychlejšie.
Do Hoboukenu a... A potom do skladiště. Trvalomka! Otočka, 360. Či 180, tak. OK, chytla si svoje. Dobre, nebudem zdržovať. Ideme do Hoboukenu. Tuto dáme, tuto cez obrubník budem ilegálny človek. No, telefóna budka, ja ťa nevidím. Nevidím ťa, nevidím ťa. OK, v pohode. Takže, ideme na most. Nikto za mnou, fajn. Nikto nás neprenasleduje. To je zdravé. To je veľmi zdravé. Až môž baví. Dneska máme taký pohodičkový diel, zoberte si pyžamko, kakauko a sadnite si tuto ku počítaču a pozerajte. Ak prší, tak máte aj tú správnu atmosféru. OK, tak sme dole. A ideme na to. Telefónna bodka, nevidím ťa. Už sme skoro tam. Vôbec neprekračujem rýchlosť, presne som išiel podľa zákona, keby niečo. Ste moji svedkovia, aha? OK. Čo chceš, Ferdinando? Si zomrel, chlape. Si zomrel. Dobre. A viete čo? Pojdeme po rýchlo ceste, nechce sa mi ísť túto týmito tenkými uličkami. Obídeme to zozadu. To je rád. Ale ne. OK, telefón, mučka! Je po nej. Sme ju stihli zabiť. Tak, fajne. Tu ideme nakoniec uličky. A dáme najväčší flag v živote, aký ste kedy videli. No, pomena to. Tererere. 360. Jokote. To nám vyšlo. OK, takže tu je sklad a pôjdeme tam z ktorej strany. Zrejme túto z boku. Dobre. Dobre, už nám otvárajú bránku. Tak, to je on čo. A kto nám otvoril iba pre zajímavosť? OK, tak ne. Tak asi ne. Prerušila ma ukážka. Ahoj Tome, pojedeme na farmu za městem pro dva nákladňáky vynikajícího chlastu. Potřebujem, aby nás bylo víc, kdyby se něco podělalo, ale myslím, že všechno půjde jako po másle. Ty vlastně nebudeš muset skoro nic dělat, jenom dojedeme tam, chlapi naloží nákladňáky a pojedem zpátky. Taky tam na nás bude čekat sám. Doufám, že všechno nevychlastá, než tam dojedem. Řídit budu já, policajti jsou podmáznutí. Nemusíme mít žádný starosti. Vypadáte, že jsem mohl klidně zůstat doma spát a nic by se nestalo. Přece bych tě nenechal spát, když já musím jít vzhůru. No tak vyrazím. Chlapci sa vykecávajú. Super. Ten výfuk je jak asi 2 metre sa posunul, keď naštartovali. Fajn. A ideš do akce. O, jak vyhodil cigaru. Pozor na to, aký 3D efekt. Cigaretu. Rovno na kameru. Je. Yeah. Teraz máme sledovať celú cestu? Vážne. OK, prepína sa to, fajn, ešteže tak. Jo, to je paráda. Perfektný klídek, príroda, žádnej stres. Takovouhle práci by sme mieli dělat častejce. Toto je jedna z mojich obľúbených ukážok. Raději bys byl s tou Luďou holkou Sárou, co? No, to by byla noční šichta. Ach to, prosím tě, co ty o tom môžeš vědět? To, co všichni. Vždyť to ví i Luigi, že mu chodí za dcerou. A řekl bych, že mu to ani moc nevadí. Vždyť si zachránil panenství. A pak si o něj nepřipravil, co? Hele, sklapni, Pauli. Nevěděl jsem, že jsi byl u toho. No tak Tome, dělám si legraci, je to dobrá ženská, hodíte se k sobě. To právě nevím. Nějak si nedokážu představit, že jí přišel domů a řekl. Představ si to, Sár. Dnes mi děli v práci strašnou dřinu, musel jsem zabít 10 lidí. O takových věcech se doma nesmíš vůbec bavit. Ženská to pozná sama, co si zač, ale když tě má ráda, vydrží. Když se doma nebudeš chovat jako to zvíře, co popisují novina, když na ní budeš milé a budeš se dobře starat o rodinu, bude tyhle věci ignorovat. A to by se zdá normální celý život skrývat před vlastní ženou, co si vlastně zač. Na to se vykaž. Do prdele. Co se děje? Sam tu na nás měl čekat a není tu.
Nějak to tady začíná smrdět. Hej, my počkáme s autama tady a ty se běž opatrně mrknout, co se děje. Jasné, všetko na mě zvalte. Úžasné. Vem si tady ty hračky, ať tam nejdeš jen tak nalehko. Super, všetko zase nechá ohně na mě. Ako vždy, jasné. Zatiaľ jdem vykadit se na tuto kopu hnoja. OK, ještě toaleták. OK, jdeme ďalej. Jsme se vykadili, aspoň jsme odlahčení. Čo máme pri sebe, tyto úžasné dvě zbraně? Čím sa vyjadzuje? Ne, tým sa... Ho! Cool! Dobre, už viem, že sa dá strieľať aj F-kom. To som nevedel. Som to aspoň zistil. Pozor na to, pozor na to. Takže nechcem vám to spoilovať, lebo už som to asi 10-krát prešiel túto pasáž, takže si to pamätám na spameť. A uvidíte, čo sa stane. Tí, ktorí si to ešte neprešiel, ale myslím, že 92% z vás to prešlo, takže... Pohodičke. Tadá, tadá, tadá. A jsme tu. Ahoj, co se děje? Vstáváme. Vstáváme. Ježišmarja, ty tvrdospinkáš. Kamarádu se udělalo špatně. Co to má znamenat? Ty jste od policie? Pan Morello a šerif vás nechávají pozdravovat a dávají vědět, že veškeré vaše závazky tady na tomto místě od této chvíle přebírají oni. Damn! Damn! Jak jste schytali dva sráči, čo? Ha? Jsem nevěděl, že já jsem nejlepší pistolník z divokého západu. Bratislavského, ha? Pozor na to. OK, takže žiadne vecičky tu zdarma. Čo to je? Motorový olej, to sa nám hodí, to je super, ne? Ježiš, doplne strieľa. Ty si drzý, ani nepovieš, že prichádzaš, ty si úplný hajzel. Na, som pozdrav na budúce, dobre, to sa patrí. OK. Je, traktor zdarma. Aký mini traktor. Ale ne, som tupý, viem, že to nie je traktor. Nebojte sa, počkaj, dá sa zostaviť svetlo? Tak asi ne. OK. Zoberieme náboj od tohto hajzla. Tak. A jdeme odum dál. Teraz už to cesta není taká pohodlná, jako cesta sem. Ježiš, já jsem taky krepý dneska, to je hrozné. Že to je brokovnica, to má mať rozpil. Už jsem ho zabil. Dobré. Dobré, já. Ako jich tu kopal, s tím se nebudeme zdržovat. Teraz hlavně musíme jít upozornit Pálího. Pálího, čo se tu děje. Pauli. Pauli, to je taky můj drahušek. Si píšte. Ježiš, já jsem ma vystrašil, jsem na tebe úplně zabudol. Karel, nestraš. Čo aj ty, Jonáši. Ty si úplný divoch. OK, berem si vaše náboje, jak nevadí. Pohodička. Aj na budúce. Už mám iba 38 životov, to je úplně hrozné. Jsem se za seba hambím teraz pred vami. Bagermerská kariéra je poškodnená. 21, to je absolutně hrozné. Jak můžem dovolit? Ježiš, nepozerajte se na mě, nepozerajte se na mě, gamery. To je hrozné. Ok, pohodičko, tu jsou dvere na záchod, to je cool. Tak jdeme do auta. Naštěstí jsme se už vykadili na ten hnoj tam, takže nemusím tuto kadit u nich doma. Ale jsme v pohodě. Pozerajte, jak tam čekají na tom mostě, až teraz, když jsem se přiblížil, začali střílet. Hra to má premakané, no. Ne, vybuchl nám nákladák, ne. Dechni. OK. Čau, Pauli, jak se máš? Mám žuvačky. Všichni jsou mrtví. Cože? Posádka aut. Jsou tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Je taky mrtvej. Nejlepší, že jsem asi 5 cm od něho a on po mě vykrikuje prostě. Musíme se pro něj vrátit. Nemůžeme ho tam nechat. Dobře, jdeme zpátky. Musíme sehrat nějakou tyč, ať můžeme vypáčit dveře od místo dolů. OK, jdeme. Kapi, vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každého, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás samozřejmě. Kromě nás samozřejmě. Paul je vtipka, ne? Ty jsi vtipný. Tancuj, tancuj. Tancuj, Pauli. Ale jenom jsi predal, pojď. Dobre, nebudem do něho střílet, je to můj kamarád. Tak, no pojď, kde jsi? No tam si ty po trávniku bežíš, jsi taký ilegálny človek, no poď, ideme, ideme. Sa nerobí. Vieš, koľko rokov tu ten trávnik sadili? Si im tu teraz pokazil práve. Pauli, ty jeden divoch. Sa nikdy nepoučíš, čo?
Není ťa ani počuť, chlape, ale nevadí. Teraz by si mohol kričať. Počkaj, niekto tu je za dverami. Ha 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 ha. Bijač. Som si ťa pamätal. Hajzle. Však ne... Ja... Ja som do ňa asi dvakrát vystrelil, len sa to zabugovalo a netrafilo ho to. Vieš, že ja to prestrihnem, lebo toto sa teraz bude vlastne opakovať celé, takže... Zatiaľ si to užite a pozerajte sa na stôl. Ahoj. OK, takže zase sa blížime k našim chlapcom a teraz som to dal na exkluzívnych 84 životov. Teraz to je celkom v pohode. Nej som za seba hamblivý teraz. V pohodičke, tak, taký priemer. Dobre. Čo, Pauli, jak sa máš? Je to v prdeli. Všichni sú mŕtvi. To už sme počuli. Osádka aut. Sú tam vzadu, zabili je. Cože? A co sám? Videl si sama? Je taký mŕtvej. Ne, sama sa nevidel. Ale byla tam nejaká zavřená stodola. Možná sa schoval tam. Musíme sa pro nej vrátiť. Nemôžeme ho tam nechať. Dobře, ideme zpátky. Musíme sehrať nejakú tyč, ať môžem vypáčiť dveře od tý stodoly. OK, ideme. Chlapi, vy tady zatím hlídejte auta a zabijte každého, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás samozřejmě. OK, tak som to zase prestrihol, lebo teraz tam práve Pauli zase nudne kecal pri tých chlapíkoch, pri nákladákoch, čo ste už videli. Takže to musíme dávať. Zase sme tuto a dúfam, že ma už nezastrelia. Vďaka výhode bugovania a týchto sračiek. Už si dávam pozor. No poď, kote. No poď. No poď. Bijač. A zdechni. Pozor, tam niekto zozadu strieľa. Si myslíš? Ježiš, aj tam si. Ty si úplne škaredý, sa neskrývaj. Vidím ti pacičku, no? Dechni. To je vončo. Ježiš, aj to je Pauli, sorry bro. Je tam, je hore. Som na teba zabudol, sorry Karle, sorry. Ste videli, čo robil, keď sa healoval? Tá zbraň, ak mu bejala cez chrba, to bolo úplne geniálne. Čo máš, náboje? Hej, díky moc. OK, páčidlo už má Pauli, alebo... Čo? Čo, Pauli, ha? Čo si zistil? Nedá sa preskočiť? Ježiš, to musím obchádzať. Lamerské. Som to chcel sparkurovať. Ale toto není Assassin's Creed. No, čo už. Kde si? A už čaká na mňa. Čo, jak sa máš, Pauli? Dlho sme sa nevideli. Si plný frajer, máš 100 životov. Poďme na to. OK, vlítame na ne. Poď, poď, Pauli, ideme na to. Poď, vlítame na ne. OK, no maká, hej. Si slabý, tancuj, tancuj. OK, na to, kop, bitch. Ja, aj tu je hore hajzlíček, dobre, už není. Aj tam jeden, tam jeden. Dobre, už není tam ten jeden, a už to je iba tento jeden. A už není ani tento jeden. Jaká krása. OK, zoberiem si náboj, ak ti to nevadí. Díky moc. Hoď, aby som vedel, hajzle. OK. Ježišmarja, ak má malo životov, musím si dobiť. Sorry, bros. PewDiePieová hláška. Kop do hlavy. Aj keď to bol facepalm, ale to mi jedno. OK, čo, jak sa máš sám? Aha, to nie sám, OK, ten je poschodie nad nami. Super, zabudol som. Nevadí. Tu je sám, čau. Sakra, schody! Ah. Dobre. Čau sám, jak sa máš? Pôjde, pôjde. Tancuj. Moc ich není počuť cez tie hluky. Niekedy zase moc ich počuť a málo hluky. Je to nevyvážené. Dobre, Pauli, takže ty zober sama, ty si super. Vlastne ne, musíme čakať, kým príde Pauli s dodávkou, aby sme ho mohli naložiť. Ne, nesmiem spadnúť. Slyšíš, Pauli už jede. Chlape, bude to dobre, tancuj. Ale robí spredal. OK. No, to nevyzerá jak Pauli. To není dobré. Vdechnite. Vdechnite. Nestrelajte do mňa, to môžem bajať do vás. Čo si myslíte o sebe?
Garnier. Starajte sa o seba. Sypíš. Pečujem o svoju pleť. No, ježiš. Si zobrám asi Colta. To je lepšie na dlhé vzdialenosti. Tak. Tak, to je mončo. To je presné totiž. Lebo brokovnička je dosť, že... nepresná. Dobre, takže každú chvíľu by mohli policajti začať vybiať túto hore, takže sa na nich pripravím a... jeden dole. Ďalší, prosím. Neplasa. Ticho tam buď. OK. Ďalší, prosím. Už nikto? Dobre, idem ti pomôcť, chlape, idem ti pomôcť. Vy dva si taký zlatý. Vám to spolu svedčí, ja? Ja mám dobré na tých solíkoch, ne? Ja? Majú spolu nový vzťah, ne? OK. S čím ti mám pomôcť? Však tu si ty sám. Pane Bože, to bol masakr. Tohle asi chcel pokecať, ja neviem. Vypadá to, že sa nás chtí definitívne zbaviť. Jenže to nebude tak snadný. Sam je nahoře? Nic se mu nestalo? Jo, je v pořádku. Spíš v takovém stavu, jako jsme ho našli. Dobře, dojdu pro něj. Hlídej tady. Samé, to jsem já pahol. Už je to za náma. Jedeme domů. Jedeme, kdo chce domů. Cvičím se dobře. Vlasy křík. Haha, sam je vtipný. Trochu ti teče z nosu. Tak jdeme. OK, Samé. Dám tě dozadu na korbu. Tom pojede s tebou, kdyby něco. OK. Všechno bude v pořádku, zavezeme tě k doktorovi. Takže pozor na to, teraz sa vezeme. Dobre, toto preskočíme, to je nič. Už tam iba nakladajú sa na auta, toto nie je dôležitá ukážka. Teraz musíme zabezpečiť, aby ty tu do nás nenaražali a nezranili sama. Alebo niekoho z nás. Takže treba vždycky strieľať do vodičov, ktorých treba takto zabiť fešne. Už som mu asi strelil do hlavy trikrát, takže neviem, čo to ešte rieši počítač. Dobre, už je po nich. Tak, a musíme nás chrániť. Tancuj sám, ale nerobím si predel. Zomrel si? Žiješ, škoda. OK, a teraz ideme sme na ceste k doktorovi. A tá ukážka, čo som prepol, nebola zaujímavá, tak sa na mňa nehnevajte. Dobre, autičko. Jaký flek, 360. Ty si väčší pane, že ja za tým volantom. Ale dlho nebudeš, no. Sorry, kámo. Je mi to ľúto, že som ťa musel zabiť. Dobre, sorry. Čau, maj sa. Čau. Pohode. Zavolaj. OK, takže myslím, že už posledné autičko. Tancuj sám! Zabávaj ma. Ale nervy sprel. No, už ide posledné autičko a potom už máme, myslím, že voľno. Oni narazili do seba? What? Oni ešte narazili do tých kolegov, OK. A už sa blížia. Pešiaci, vy ste si dali na čas. Počkaj, ešte z nábojov? Tak dobre, už je po nich. Tak, to je on čo. Myslím, že sú tu všetci. Áno? Áno, mám pravdu. A sme tady. Tome, připrav sama, ja zatím zbudím doktora. Samé, připrav se, přineseme tě k doktorovi. Pro boha, to jste vy, Pauli. Co chcete tak pozdě v noci? Dobrý večer, doktore. Omlouvám se, ale měli jsme nehodu a potřebujeme vaši pomoc. Dobře, kde ho máte? Vemte ho dovnitř. OK. Dobrý doktor. To byl náš doktor, na nic se neptá a sam je ve velice dobrých rukou. Určitě. Není to nějaký nedostudovaný řezník? No to rozhodně ne. Je to nejlepší a taky nejlíp placený doktor ve městě. Jestli to jednou koupíš, budeš děkovat Bohu, že ho máme. OK, doufám, že z toho sama vykřeše. Ještě, že už je po všem. Mohli jsme tam všichni tři zebnout. Až chytím toho parkanta, co nás podrazil. Urvu mu hlavu, strčím ji do svěráku a budu si s ní hodně dlouho hrát. Vypadá to, že nám jde nějak moc lidí po krku. To teda vypadá. Nevím jak ty, ale já si půjdu dát pořádnýho panáka. Až se Don dozví, co se stalo, bude to pěkný průser, Tome. Tohle znamená opravdovou válku. A to není dobrý. To určitě není. Dobře, tak dobrou noc, Tome. Tobě taky. Aspoň lepší než doteď. Dobrou noc. A
OK, takže sa môžeme vrátiť do Salerio baru, alebo môžeme navštíviť Lukáša Bertoliho. Lukáš. Počkať. Zase máme toto auto, toto auto je neskutočné. Ono sa teleportovalo späť spod to podjazdu, kde sme ho stratili. A to druhé auto sa teleportovalo späť majiteľovi. Táto hra je veľmi kúzelná. Vidíte, teleportujú sa auta. Ste ešte nevideli. Tak ideme navštíviť ešte Lukáša. Lukasa, dobre, nebudem vás štvať, volá sa Lukas. A u neho môžeme získať nejaké nové autíčko. Takže ideme na to a získame ešte autíčko a potom uložíme hru a budeme pomaly končiť. Ježišmarja, zase. Musím sa dať naozaj pozor. Uf, to není sranda. Mohol by sa stať úraz. Ešte by som niekoho zabil, preboha, ja nikoho nechcem zabiť. Keď som taký človek, čo vraždy nemôže ani vidieť. Ja už keď vidím krv, mi je zle. A preto som mafián ako zamestnanie, no? No. Ježišmaria. OK, tak som to zrejme spiaci odriadil až ku Sarajevmu baru. Hej, super. No, zaparkujeme tuto a vystúpime za autíčka. Dobre, autíčko, čakaj. Šikovné, čakaj tu. OK, čakaj. Čakaj, dobre. Šikovné autíčko. A prieme k dverám, buchneme do dverí a uložíme to. Dvakrát sa mi pridalo do garáže. Vidíte, je to výhodné. Musíte jedno auto stratiť a druhé sa vám dá automaticky a potom máte v garáži dve zdarma. To je cool. Dobre, takže ďakujem, že ste pozreli toto video. Ak chcete viacej mafie, dajte like. Ticho sa lievi, neprerušujem a teraz sa lúčim. A tak, dobre, tak sa majte. Dúfam, že ste mali pekný deň a uvidíme sa na budúce. Čaute. Uaža! To bolo double. Drop it.